Ani bidi katala joton lamsukgo bayarok norok kahamna tongbai ang khakao norong kahamna hina ang bo kahamno kai ang kok sanani phaimani karon ka kaisa borok orek bara longoi tongkha asuk din sal kalongma buino chubagoi phaika hinai chubai phaika kai bui bo asukke hamjak soka sini borok no muthaknai phaika chungno chubana phaika hinai asukke khatung khajaki no logrok rikha angka ama haki no tabole chung mutangjak sinai hinai chung mutangjak sinai chung no kisa misalai chubanai borok phaika hinai asukke kha tongtholai jak hingkai tabo hingke onek bara longoi tongkha o borok asukke buino thokai jai tongkha puila hingke buino auto magana bagnai hinai rang khoksa phono nangya hinai asukke bara longoi tongkha hingkai bui ba asukke borok ba asukke hamjak chuka bono hingkai tabo hingke aste aste je borok thokaija je borok thokai o borok waisala waisa manjagoi himani soino obo waisala waisa manjakha hingkai chung koroi borok no bahaike muthangmanai omo se nai nango hingke chung koroi borok no bahaike chung koroi borok rok no bahaike thokai jamani omo haise chesta khai tongsio koroi borok no hingke chung bahaike muthangmanai omo se nai nango hingke tabo hingke aste aste thokai jamani manjakha Dr. Biswajit debbarma bo chakri Rinai hinai buino asukke thokai jai tongkha hingkai obono sini borok rok uansukna nango chakri tabuk to chakri rimaya bo bahaike se chakri dinai montri hindi MLA hindi borok se chakri rimaya hingke bo Dr. Biswajit debbarma bo kunu phano se khaya bo bahaike chakri rimanai omono sini tipara sara uansukna nangmani bo chakri rimaya omono uansukgwi babioi rang puila rinani sakang uansukna nangmani hingke koroi borok no nung bahaike thokai jamakha Dr. Biswajit debbarma ang nono sana muchugo kaisa borok koroi borok bo koroi ni bagoi no bo chakri de kisa misa mano hinai nono rang 3 lakh rijakha hingke nung bono tamani bagai asukke koroi borok rokno nung asukke rang 3 lakh ragoi bono asukke thokaina nangkha Dr. Biswajit debbarma no chung puila uansukgwi maya ama haike thokainai borok hinui uansukgwi maya tabo hingke Dr. Biswajit debbarma thokai tongkha janjifri no rang chakri rinai hinui lakha rang auto bangnai hinui rang lakha tabo hingke joto nini buino thokaimani tabo hingke manjakha puila hingke chung ama haike ongono hinui uansukya hingkai Dr. Biswajit debbarma nung ama haike koroi borok no tamoni bagai asukke thokai tongkha dakti nini o thokaimani rang rok no dakti phirogoi rodi sobo no rakha phirogoi rodi Dr. Biswajit debbarma nono sanani muchugo nung ama haike tamoni bagoi thokaikha bakpa Dr. Biswajit debbarma chung omono uansukdi babidi lukurok jotono uansukna nango ama hai borok rok bai ta thokaijak di